Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Jit Kramsa, non birta thepi lang pon-ik sinang. Diphu angkang along adondom kachonghu damver abangphu atum Diphu Raikom asaikhi rideng kachingnang. Ingdeng 39 KNC amahang athek arni ketalon mesen pen pajun pon. Hidipi Sport Association Men Football League angdung kiti pathu pon. Samelangso alangsun along Dhriti NGO atum pen kepangthir asai keklem pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Diphu rongsopi angkang along semi non abangke angtan pen kevang kevek achesu atum aphai ni kebat bom ajok pensi non abangke lamki lamphong semi penang an abangke nangdobom tanglo. Lapuson thakthaksi kedamtang Jangmi niphai 31 Diphu arongsopi along pen pherangke klem abangphu Pabitra Bora ahem along pen semi cylinder hini, inverter lapen battery ansa inghu pondetlo. Lapuson thakthaksi Jibon Teron ahem along pen semi drone camera, DSLR camera, cylinder hini lapen ke kasu phule anta inghu pondetlo. Diphu rongsopi angkang along pen semi non abangke kanghu kejumput ajok pensi rat atum pen kedo achrok tok ajoine pensi kedamtang Paipai niphai 1 arni Diphu rongsopi angkang along kachonghuver banghini atum aphan semi rat atum pen nep ingnang pon cheklo. Laso aphi Diphu Raikom asaikhi atum aphan tongsekot pen birta pisi Diphu Raikom asaikhi atum ta adim klong an peledunsi la kachonghuver la banghini aphan semi cheparideng pon longlo. Lapen Raikom asaikhi atum arideng along pen kachinang chek abangphu labangke Raju Ali lapen ke Gari Tati pusi pangthek pon. নহয় দাদা, মই নাম কি? মোৰ নাম হৈছে ৰাজু। ৰাজু কি? ৰাজু মুছলিম হয়। আলু। আলি? আলি। অ, কি, তুমি কি কৰা? কোনে চুৰ কৰে? এইটো পচা কৰি মানুহটো হয়। তো কালি বোলে ছাৰৰ ঘৰত চুৰি হৈছে, কালি বোলে আহি কিনে চুৰি কৰিছে। কালিতো মই গোটেই দিন ঘৰতে আছিলো, মই অহা নাই। এতিয়া আজি আহিছো, মই অলপ ইফালে আহিছিলো, পইচা পোৱা একজন তাত ল'ব আহিছিলো। পিছত ইফালে অলপ লাফৰা হৈ আছিলে, মই ইফালে চাইছো, অলপ উকি পাৰি কিনে চাইছিলো মই। আৰু কৈ আছো, পইচা যোনটো মানুহ লৈ গ'ল, এইটো মানুহৰ ঘৰত লাগিলে মই লৈ যাম, এইটো কৈ আছো মই। পইচাটো চুৰি কৰে, দিনীয়া কৰে, ৰাতি কৰে চুৰি সিহঁতে। সিহঁতে ৰাতি কৰে। ঠিক আছে। গৰে। হা? গৰে। গৰে কি? তাঁতী। তাঁতী? অ। ক'ত ঘৰ? ঘৰ মোৰ চিতলাবাৰী। চিতলাবাৰী? অ। এই, কোনে চুৰ কৰে? তোৰ ঘৰত? পচা হয়, চব ডাঙৰ চুৰ। ডাঙৰ চুৰ পচা? অ। তই তেহেঁতৰ লগত মিলি পেলাই কৰ? মই নাহো, ক্লাৰটম, সি ক্লাৰটম কোৱা ল'ৰা আছে, কাৰ্বি ল'ৰা, পচা, এইকেইটা আছে, এন্তে চাৰিজন মান আছে, এন্তে চাৰিজন আহে। অ। ই আহিছিলে নেকি? ই ইহঁতৰ লগত থাকে। মইতো আজি ইয়াক লগ পাইছো। মোক মাতি লৈ আনিছে বজাৰ পৰা। অ, আজি কেলে আনিছিলে? সি কিবা কাম আছে বোলে, মোৰ লগত ব'ল, তোক মই 200-300 টকা দিম। সেইটো কাৰণে ব'ল কৈ কিনে মোক মাতি আনিলে। মোৰ ঘৰত চাউল খাবলৈ টকা নাই, 1 টকাও নাই, সেইটো কাৰণে ব'ল কৈছে, সেইটো কাৰণে আহিছো। ইহঁতে কি ইনভাৰ্টাৰ চিনভাৰ্টাৰ নিয়ে? এন্তে বেটাৰী চেটাৰী কিবা কিবি লৈ যোৱা দেখি পাওঁ মই বজাৰত। এই পইচাবিলাক লৈ, এইটো দেখি পাইছো মই বজাৰত। ক'ত থাকে? পইচাটো হৰিলাল বস্তি থাকে। পিছত আপুনি সেইদিনা গৈ পেলাই দেখিছিলে নেকি? কালি, কালি। কালি। মই গৈ দেখা পাইছো। তাৰমানে বস্তু এটা ইনভাৰ্টাৰটো মানে বাহিৰলৈ ওলাইছে। ওলাওঁতে মই, সিহঁতি মোক সুধিছে, কাক বিচাৰিছে? মই ক'লো যে, "পবিত্ৰ ছাৰ গাখীৰ লয়, মই গাখীৰ দিবৰ কাৰণে আহিছো, আহিছে নেকি চাবলৈ আহিছো।" বোলে, "আহি আছে ট্ৰেইনত, আমাক ঘৰ চাফা কৰিব দিছে।" মই ওলাই গুচি গ'লো আৰু। ইমানটোৱে আৰু। মই চোৰ বুলিতো নাজানো না। অ, এই ল'ৰাটো হয় এটা। এটাটো হয়, এইটো নহয় কিন্তু। আৰু অলপ শকত, মানে অলপ ওখ, শ্লাইট ওখ এটা ইয়াতকৈ আৰু। আৰু এটা আছে। অ, অলপ তাগৰা আছে। আৰু পুৰা লং পেণ্ট চাৰ্ট পিন্ধা আছে। এই ক'লা হেৰি পিন্ধাটো হয়। এইফালৰটো বহি থকাটো, সেইটো হয়। তাৰপিছত মই গুচি গ'লো আৰু। মইতো আৰু ইমান ৰ'দ, গাখীৰ দিয়া মানুহ আৰু বেলেগকো গাখীৰ দিব লাগে, মই গুচি গৈছো। ঠিকে। কালি মই নাছিলো, মই গুৱাহাটীত আছিলো। গতিকে মোৰ ঘৰত 9মান বজাত চোৰ সোমাইছিল। আৰু আচৰিত কথা, মোৰ গাখীৰ দিবলৈ অহা ল'ৰাটোৱে মুখামুখি হ'ল চোৰৰ। চোৰে ক'লে যে ছাৰে মোক কামত আমাক লাগিব দিছে বুলি কৈছে। সেই বুলি মোৰ ইনভাৰ্টাৰ উলিয়াইছে। দিন দুপৰতে, দিনত এনেকৈ যদি ডিফুত এই ঘটনাবোৰ হয়, তেতিয়াহ'লে আমি আমি কেনেকৈ নিৰাপদ? কেনেকৈ আমাৰ সা সম্পত্তি নিৰাপদে থাকিব এনেকে হ'লে? এতিয়া কথা হ'ল, এইটো পুলিচৰ দায়িত্ব, প্ৰশাসনৰ দায়িত্ব যে কেনেকৈ এই ইয়াৰ ৰুটটো উলিয়াব পাৰি, ইয়াৰ মূলটো ক'ত, কোন এই গোটেই গেঙৰ বা গোটেই গেংটোত কোন কোন আছে, এইটো। কাৰণ এইটো ডিফুত সঘনে এই ঘটনাটো ঘটি আছে। মোৰ বস্তু নিছে চিলিণ্ডাৰ দুটা, তাৰপিছত মোৰ নিছে বস্তু কেইখনমান, মোৰ কাঁহৰ থাল আছিলে সেইখন নিছে, আৰু মোৰ নিছে ইনভাৰ্টাৰটো নিছে, মোৰ বেটাৰী আৰু ইনভাৰ্টাৰ মেচিনটো নিছে, আৰু মই বিভিন্ন মিটিঙত পোৱা শৰাইবোৰ, মোৰ এই বিভিন্ন ধৰণৰ শৰাইবোৰ আছিলে, মিটিঙত মোক সন্মান কৰি দিয়া, এই শৰাইবোৰ লৈ গৈছে। আৰু মই আহি পাইছোহে মাত্ৰ এতিয়া আজি শতাব্দী ৰাতিপুৱা, গতিকে মই গোটেইবোৰ ঠিক চাবই পৰা নাই ভালকৈ। গতিকে আৰু হয়তো কিছু বস্তু মোৰ নোহোৱা হৈছে। গতিকে প্ৰশাসনক মই এইখিনি কথাই অনুৰোধ জনাইছো যে ইয়াৰ একেবাৰে ৰুটত গৈ ইয়াক মানে নিৰ্মূল কৰিব লাগে, নহ'লে ডিফুৰ মানুহ নিৰাপদ নহ'ব। ধন্যবাদ। মই পবিত্ৰ বৰা। Karbi Nimso Chingthur Asong thihek pen KNCA labangke kedamtang 1986 aningkan Paipai niphai 1 arnisi mahang nangpathek ponlo. Laso pen ke Karbi so-arloso asong kechengsi asong semi nangmanlo. KNCA asong mahang pathekdet pen ke Hemprek kachesong semi chimit mepin pen chesongdun bomlo. Lapen ke so-arloso atum kesung keboi along semi arjapdun thipsi apharman semi kachesong asai semi dengpon bomlo. Anchot kalilang pindeng sumpot pen danglok hemri pangchoponji aphan semi japon bomlo. Lapen ke Karbi Nimso Chingthur Asong mahang athek semi aningkanvang semi nangtalon pon vangbom ason thakthaksi kedamtang Paipai niphai 1 arni semi angdeng 39 Karbi Nimso Chingthur Asong mahang athek arni semi Diphu rongsopi along kedo KNCA tiripi asai hem alongsi talon pon. Labangso ajai mek along aluhi aman pen Forum for Hill Autonomous State Movement pen Jem Hanse, Peter Tisso, ASDC pen Sonasing Terang lapen Ari Sangho lapen ke ASDC Youth Front atum ta chetongdun. Pini labangso ajai mek along KNCA along klembangpi atum ta chetongdun pensi labangso ajai mek mesen pen pachun pon. CEM Tuliram Ronghang aphansi nelitum isi memorandum pajir damlo. Lasi laso memorandum along nelitum kedang an akejong do. Tamane non apor ahut, aphrangsi Karbi Anglong ajali punon, ajali punon sitame ilitum khei along akemang kadokave akar-i 244A article labangso isi tok kehang lapuson government pen kachingki chu kedamtang 11 June ahut, 11 July laso ahut Chief Minister pen kachingki pon labangso angthun padak desi central government pen non amat tripartite talk kehangji aphansi nelitum ajur pidun athe ponthu labangke KNCA ahin pen mate ilitum assembly along noi parliament along tame 33% reservation bill labangso abang pass lo pusi pusitame implementation apart abang non ta ingtonkok. Lasi 33% reservation bill laso sitame pichun daprangji aphan lapen ke dak Karbi Anglong Autonomous Council along sitame ilitum so-arlo atum aphan laso 33% reservation bill tame pa-success ji aphansi laso abang isi number along jongpondunlo. Ta Ingtipi labangso kethi nang la alangli Nagaon along bypass along kethi tang arpum longlok laso aphuthak sitame kachesong asitin hamphang sitame chesongponlo. Lapen ke labangso akachesong sitame chesongponpo, case pipo sitame labangso justice abang longle. Lapusonsi kedamtang Sumila Ronghangpi aphan kachesong sitame non anta la itum laso justice abang non anta longlelang. Lasi non Nomrota sitame parent atum sitame case pilo lapen song atum do-an tame thurpak pen chesongdunlo, aphi sitame laso justice abang ta non anta longlelang. Lasi nelitum abangke fast track laso alongle ingsaivek nangji pusi nelitum ahin pen choningrilo. Kedamtang Paipai niphai 1 arni lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon Hidipi pathu aklam along Hidipi Sport Association atum pen patirpi ponsi karlitang Nilima Ingtipi amen pen Men Football Club League kedamtang Jakong niphai 3 arni pen pangcheng ponsi kedamtang Paipai niphai 1 arni angdung hiti pathupon. Labangso angdung hiti pathupon along aluhi aman pen EM Surjya Rongphar, KATSSA akonchunbang Pankaj Teron, District Sport Officer Rilip Ronghang, Hidipi Sport Association amaiphu Philip Teron, chunbang Kanam Tisso, Borjan VDC a Chairman Sonaram Singnar, KSA tiripi Dhine chunbang Longkiri Ingti, Hidipi LAMPS amaiphu Chandra Timung, rat asai klembangphu Sundor Tisso, Dillai Thana amaiphu Sanjeev Ingti lapen ke penang an man pen kedun ta chetongdun. Horang FC pen Jirsong Club FC atum angbong mesi angdung hiti semi pathuponlo. Hurang FC atum kepathu thek muchot ajok pensi goal kethom an thap ponsi angdung iti semi chepahai pondetlo. Lapen kechengsi anong-e abangke EM Surjya Rongphar arideng pensi trophy lapen si tangka semi pi pajir ponlo. Lapen ke runners up atum aphan ke Pankaj Teron arideng pensi trophy lapen tangka semi pi pajir ponlo. Hiripi pen Sarpinpur Riso, Karbi Longri Abirta. Sport Association ahin kedo pibon pen dak inter club league pathu angdung iti arni lo. Hurang Football Club FC pen Jirsong FC mo pathu dolo. Si ning arong lo dak penang an ningkan pini bak aphi pensi labangso pulo mate club league kepadu thu, aphi laso aphrang pini kesung siksak do pen ake padu longle lo. Si non padu thulo lo, lasi pini pathu kelang long ateng pen lason lo je dak Hiripi angkang mate labangso ahavar along football kepathu riso atum kethek atum do-o theklong. Lalo lasi labangso club league padu bon bom nangpo, aphrang ta dolo, tang bom long si ba kene kesiksak pen dolo, dolo padu bom nangpo, he, labangso club league pen itum KASA along, angsosi kangtui angdeng an padu bom nangji, labangso avarsai ke labangso club league hoi pen sita nangpo, lasi choro parlo pini labangso pathu kepatiri bon Hiripi Sport Association aphan apor kami ke sponsor Lamkiri Ingti alangtum ingjirpi amen pensi labangso cherap chetudunlo, lasi alangtum ado hem isi aphanta ning aklong kamang pajirlo, labangso mason cherap chetudun hedobom lipu tangte ilitum ove kimi atum kepathu abang angsosi angson kedun po po angson. Methang ahavar methang pen amatsi kepangthir pon abang akenangsot lo. Lapen ke langroi langjeng along semi pangthir pon pen alir champi ponlo lo tangte lapu-an si langmepo. Lapen kejui kelang dam atum ta ning karong lapen ning kangsam ta dopo. Lasi langroi langjeng along pen semi kepangthir pon abang akenangsot lo pu pen ajok pensi Dhriti NGO atum pen chepatirpi ponsi lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo pon Koilamati ahavar along kedo Semi Langso alangsun along kepangthir asai semi keklem pon. Semi Langso alangsun along kelang mesen ajok pensi arnivang semi angtan a-district pen kejui kelang atum dopik. Bon semi bun keter kevar hokchu ajok pensi bangso alangsun la-an ingthir-o-det asonsi thek pon longlo. Lasi Dhriti NGO atum pen bang phokep si ariso ejang atum chelangpet pensi Semi Langso alangsun along karkok karphek ponsi kepangthir asai klem ponlo. Lapen ke labangso alangsun along kejui kelang dam atum pen semi bun kevar hokchu chedetji aphan ta alanglitum pen tarpangthe tarpon. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.